Amalawi apa ndabweranso ndi audio ina imene IMCP akumusambwaza Daliso Kabambe. Tateni timvesere audio imeneyi. Pankhani yomwe iyi yanamiwa ndabweranso kachikena pankhani yanamiwa. Sinimafuna kuyankhula koma chimene chandipangisa sinimafuna kuti ndiyankhulenso koma chimene chandipangisa kuti ndiyankhulenso ndikalata yomwe atulutsa awa UTM, UDF and DPP. Is it DPP? PDP, yeah, PDP. Kalata imene atulutsa nditayimva nditayiona ineyo sinandivekere bwinoyi, sinandivekere bwino lopang'ono monga ngati anthu oti akuyembekezera kuzakhala azitsogoleri sangatulutse kalata ngati imene ijayoyi. Uthenga wanga kwambiri ndimafuna upite kwa Kabambe, sindikuti upite kwa Tupere kapena upite kwa Anankhuma. Ine ndatchula Kabambe. Uthenga wanga ndimafuna upite kwa Kabambe. Ineyo maganizo anga ochepawa ndikuona ngati kuti Kabambe kalata imene ijayo simmenera inuyo kukhala nawo mgulu oti mutulutse nawo kalata imene ijayo. Mwandiva Kabambe kumene muliko? Kaya zikuvekerani udyo, kaya zikuvekerani bwino, ndimene zimakhalira ndithu. Naziti chizimayi chija chabweranso, chizimayi chija chimandibowa. Inde siningasangalatse aliyense, ine sindalama kuti ndingasangalatse wina aliyense, sizingatheke. Abweka nayo odiyoyi, iwasangalatsa odiyoyi ndi zomwe ndikambe mu odiyo, ndikukamba mu odiyomu. Chomwe ndimafuna kunena ndi cha andani Akabambe. Inuyo Akabambe okhala munthu oti mukuyembekezera muzakhale mtsogoleri, si mmene wapanga sapoti zomwe apanga anamiwa yayi. Mwandiva Akabambe kumene muliko? Si mmene watulutsa kalata ngati imene ijayo. Chifukwa ngati mwatulutsa kalata imene ijayo kusonyeza kuti anthuni munakumana. Anankhumwa, amulusi, mwana uya amulusi Atupere ndi inuyo Akabambe. Kusonyeza kuti munakumana, munauzana zochita kuti mutulutse kalata. Chifukwa kalata ija simungatulutse musanakumane. Mwatulutsa kalata ija mutakumana. Ndacho mwe mafuna ndinene chonera kuti pena pake muziyamba mwaonekerana kaye, kuona kaye kodi chinthu ichichi tikufuna tichitulutse ku dzikochi ndi nkhani imene ilili zikugwirizana. Chifukwa papa ine sindikuchiona Akabambe chomwe mwatulutsira kalata imene ijayo. Ine ndikuona ngati kalata imene ndi yopanda nzeru. Kwa ine ndigwisa ntchito mawu amenewo kuti kalata imene ijayo ndi yopanda nzeru ku dziko, yosathandiza. Inuyo mukupanga mukhanga ndi mukalimbikitsa anamiwa kuti apanga zinthu zabwino pamene anamiwa sanapange zinthu zabwino. Tinene moopa Mulungu. Abale anga Malawi, nkhani imene iyi anamiwa sanakhoze yayi. Anamiwa sanakhoze kuyankhula kumene ayankhula kumene kuja miyezi iwiri kubwerayi ajeni asazakhala kulamulira dziko kumene chandiyankhula kwabwino. Tiye tikambe zoona, tisazilowetse ndale zinthuzi. Apapa zichita kuonetsera kuti Akabambe mwangopezerapo advantage yoti makhanga ndi mukusakasaka DPP kuti ipange china chake nemupezepo lowera. Nemaona kuti apapa ndi njira imodzi yomwe mungalowerepo. Koma musanalowe mukuyenera muzionetsetsa kuti kodi nkhani uyuyu sanalakwitse ndikupanga sapoti. Sitichita manyazi ku dziko zomwe tikupanga sapoti zikuti uyuyu sanalakwitse. Muyenera muzizunikira, muyeneranso muziona zinthu ngati zimenezo ngati munthu amene mukuyembekezera kuti muzakhale mtsogoleri. Chifukwa nenu tsogolo kuitemo ndimalionanso kuti Akabambe mutodzalamulira dziko linoli. Koma zomwe mwayamba apapazi mwapanga sapoti zinthu zosakhala bwino. Mawu amene anayankhula namiwa sanayankhule bwino, mawu amene ajawo si mawu abwinoyi. Tinene moopa Mulungu kuti tisalowetse ndale zinthuzi. Anamiwa sanayankhule bwino. Kumene mawu amene ayankhulaja ndiwapangisa Malawi kumazifunsa mafunso ambirimbiri. Kodi thuma zimene kuchitika chani? Kodi amayi Jenasa azalamulira potani? Kodi nangapita munthalika azakhala ali kuti poti amayi Jenasa azalamulire dziko lino miyezi iwiri kubwerayi? Zinthu ngati zimenezo zomazifunsa masala opanda mayankho zimabweretsa mpungwepungwe mu dziko. Chifukwa lesa ndi maganizo ake. Inenso ndili maganizo anga kuti apita munthalikawo achedwa sampha kuti thuma ikamafika kukhale kulibe. Nanga chichitike ndi chani? Thuma zimene iyi kupangika chani? Mukuona zinthu ngati zimene zo maganizo olakwika mapangisa mdziko kulowa chisokonezo. Sanakhoza anamiwa yayi. Anamiwa sanayankhule bwino. Tiye tivomereze. Inuyo Akabambe mmene akuvomereza kuti wathu sati wathu anamiwa sanayankhule bwino yayi. Anamiwa sanayankhule bwino. Tinene moopa Mulungu. Tiye zina zindale tizisiya. Anamiwa sanayankhule bwino. Zimezo zopangisa mdziko kulowetsa adani akhoza lowa mosavuta yayi. Mwaona?
adana kuzolowa mosavuta sizoonayi ajeni anamiwa sana nkhule bwinoyi nde inuyo okhala munthu onera muyembekezera musakhale mtsogoleri mukhangati muwapanga sapoti zona zimene zozo osasiya bwanji osasira akhoti bwanji aweruze nkhani apapo tuzaonetseratu nena kuti nanga titati tinene kuti akabambe munthu uyuyu mumamutuma ndinu mapress briefing osiyake titero tilakwitsa kutengeranso ndi mmene munthu anangoti kungomangidwa nthawi yomwe inu mapita silutanthauza kuti ukamona munthu ndi chinthu cholakwika mundimvetsetse pamene si chinthu cholakwikayi komano ndi mmene zakhalira simene awapanga sapoti yayi ngati munthu oti mukuyembekeza kuzakhale mtsogoleri inuyo akabambe utsogoleri wanu uzakhala otani uzakhala otani mona ngati kuti mukanangokhala chete munakadikira akhoti kalata yanuyo iyapo ndiponso kalata imene yoyo ndikuyonanso yopanda nzeru simene yaso kuti muitulutse lo mukanadikira akhoti lapange simene yakutulutsa kana ngati imeneyo ngati munthu oti mukuyembekezera kuzakhala mtsogoleri uthenga ndikunena wa akabambe sindunena atupere kapena anankhuma ayi ine ndikutchula akabambe ine sizinandivekere bwinoyi sizinandivekere bwinolo pang'ono pomwe chifukwa ineyo mukana nkhani yapita ku khoti ili lanena kuti ayi nkhani ifunika ipite ku khoti lalikulu osadikira bwanji anthu oti kunjaku akuganiza nena kuti ineyo akabambe ndi amene mmatuma mapress briefing osiyaja kuti azipangisa anamiwa mapress briefing opanda kunena kuti iyi yathera yapa abwera ndi nkhani yatha ndizenanena kale nkhani sinathe ikubwera ina nkhani sinathe ikubwera ina mapress okhangati kuti munthu amati ukukulandira ndalama takandiyankhulira ichi apita ukuso alandira ndalama takandiyankhulira ichi apita mwaona kuganiza kuti tikuganiza molakwika malingana ndi imene ilili nkhani ndi anamiwa ajawo suti palakwika aboma ilili kwatenga apolisi kwatenga sati aboma ili koma apolisi kwatenga suti palakwika yayi sipanalakwika pakumvekanso zinkhani zonena kuti a DPP akumatenga anthu kuijeni uku kudzaleka kumagwiritsa ntchito kumaphaka kumatani mukuona zinthu ngati zimenezo zatati akafotokozera akaperekere umboni sinde zofunikira kodi mufuna ti dziko mwe lizingophana mopusa kodi aliyese ndani amene safuna moyo dziko muno aliyese amafuna moyo aliyese moyo amaufuna ndi nkhani imeneyo ngati ipita umene akayifufuza sinde zofunikira zimenezozo nde mukhanga tunena kuti inuyo akabambe mumatuma Sylvester Namiwa kuti azipanga zakuti ndi apapa mwaona kuti akabambewa anamiwawa amangidwa ndeti zofuna zanu sizitheka nchifake mopanga zimenezo tilakwitsa tikatero tikanena kuti akabambe inuyo zakuwawani chifukwa Sylvester Namiwa atengedwa ndi mukwamenyera nkhondo yake ija yonena kuti yopanda nayo nzeru chifukwa zomwe apanga Namiwa sanapange zinthu zabwino Namiwa sanankhule bwino ndeni mukwabhakira mukudziwa kunena Namiwa alakwitsa koma mukwabereka chifukwa nena kuti mukudziwa neti zomwe mukufuna inuyo kutsogoloko sizitheka tikatero tilakwitsa akabambe Mr. Akabambe kumene muliko tikatero tilakwitsa kuti inuyo maona kuti ineyo zofuna zathu mwanga ineyo kabambe ndimagwiritsa ntchito amene wawa ndi kumangidwa amangidwako tikakhala chete zofuna zathu kutsogolo kuzitheka tikatero tilakwitsa ayi akabambe musamafulumire muzide khaso kaye inuyonso muliti mkaphuma pang'ono inuyo akabambe sitikukana ayi muzalamulira dzikoli zonse zimakhala ndi nthawi koma musamaononge zinthu musamaziwononge yayi ukoko nkuzononga zinthu anthu mukuyembekeza zakhala mtsogoleri simungamabhakire zinthu ngati zimenezizi sanankhule bwino kachiopsezo mu dziko tukuzifusabe mpaka na lero kuti kodi miyezi iwiri kuchitika chani kodi amaijeni asa akupangana chani ndi Namiwa kuseliko mwina nkutheka maijeni asa sakudziwa china chilichonse chifukwa Namiwa ndi munthu wokonda kuyankhulitsa munthu ukamankhulitsa pena umadzaphulusa mwaona pena umakhoza kuphulusa ungwachiwa maijeni asa mwinanso maijeni asa sakudziwa china chilichonse ndi zimene ziso zopangisa kuti udani upitirire ndipo ndapita munthalika udani uzipitirire umaganiza ndi kuti kuseliko ukupangika uku ukupangika china chake mwaona komanso nthawi zina mulungu amavumbulusa zinthu zomwe zivindikire mwina nkutheka lilime la Namiwa mulungu apangitsa kuti iwo ayankhule tidziwe zomwe zikuchitika kunjaku mwaona zinthu zili pawiri patatu ndene sindikuchiona chifukwa chomwe inuyo monga ngati anthu oti mukuyembekeza zakhala atsogoleri mukatulutse kata ngati imeneja yechani ayi tamatsutsana pena maganizo ena akabwera ndi munthu kambiranani mutsutsane kuti apapa izi sizoona tiyenera tideke tiyenera tifatse nkhani nkupita ku khoti osadikira ku khoti bwanji ntchito ya khoti ndi chani ayi akabambe mwatikhumudwitsa kwambiri munthu oyembekeza zakhala mtsogoleri kumapanga sapoti zinthu ngati zimenezozo muyembekeza kuti zimenezizo muzakumana nazonso inuyo
boma lanu lizakumana nazonso zimene ziziniyo muli president ndese mungakhale ndi mphumazi kuti speech imeneyi akutanthauza chani munthu yembekeza uzakhala mtsogoleri zona zimene zozo ayi tisamalowetse ndale zinthu tiziyenera kumaunikira kumaonanso kumaona osati basi mukuchita kudziwa kuti chinthuchi ndi cholakwika ndithu koma mukusankha kuchipotoza dala kuti chikhale choti basi mukuchilowetsa ndale kuti mwina mumvetse nyung'unyu bomali ndi dziko lanu simukulikonda mukakhala ndi moyo umenewu mukhala ndi moyo umenewo dziko simukulikondayi ukoko nkusakonda dziko ukoko nkufuna kulowetsa adani dziko muno ifo speech imene njayo ndize adani kulowa mdziko muno mwandive ndize adani kulowa mdziko muno ifo aliyense pano pali ndi magazonero chichitika ndi chani ndi adani ngati akumvera zinthu ngati zimene zakhoza kukondwera kuti zofuna zomwe amafuna apange dziko muno zikhoza kutheka ndene asizinandivekere bwino uthenga anga ndimafuna upite kwa akabambe uthenga ngati simulandira bwino ngati ukukhumudwitseni mundikhululukira maganizo anga ndimafuna ndiyankhule choncho ngati inenso Malawi okhala mdziko. Bakili Muluzi News TV, kumbukirani kupanga subscribe kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zimene tizikukonzerani pano pa channel chanu chino. Zikomo tikumane video inayo.